Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November pa 8 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ma, ka naˉ 4 ma, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ. Shu awˬ lawn hkanˍ caˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, teˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Mother Teresa tehꞈ k'oˆ ve naˆ hkawˇ maˍ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ laˬ ve ceˇ. Awˬ e lonˉ, awˬ e lonˉ, a ma lonˉ, ngaˬ hui ve venˇ jaˇ lo cawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ g'a caˇ ve shehˆ nyi gaˬ-oˬ ceˇ k'oˆ leh ca hto la ve. Chi ve awˬ yanˇ htaˇ Mother Teresa yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le. Yehˬ k'a yaˇ teˇ maˬ teˇ shiˉ caˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve caꞈ hk'a a loˉ shiˍ kaˍ laˍ behˇ naˍ manˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ htuˉ pui hk'aw g'awˆ keu leh, oˇ venˇ jaˇ lo cawˬ ve mehˇchawˇma yehˬ k'a hk'aw k'ai ve yoˬ. Mehˇchawˇma yehˬ k'a hpehꞈ ve law ceˇ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peuˬ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ yuˬ veu laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ mehˇchawˇma chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ g'a ve caˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ teˇ hkoˇ liˇ k'awꞈ pehˍ ve, teˇ hkoˇ liˇ k'awꞈ pehˍ tawˆ leh awˬ hteˇ teˇ maˬ hk'aw keu leh yehˬ bawꞈ tawˆ-e mawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ca te naˍ maˇ shiˍ hk'e te teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Mother Teresa chi na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ meh ngaˬ nawˬ aꞈ piˇ a laˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui caˇ piˇ te ve a, nawˬ meh ca hawˉ caˇ e ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve. Awˬ lawn k'o, meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hpu g'aꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ca hawˉ e ve tehꞈ dawˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ ve yehˬ oˇ paˉ-oˬ ve teˇ yehˬ kaꞈ, ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'a caˇ ve shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve pa taw, ngaˬ caˇ tuˬ g'a ve chi ve teˇ hkoˇ yawˇ htaꞈ ca pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Mother Teresa yawˇ dawˇ ve, Awˬ, yawˇ awˬ to nehˉ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ meh, shu meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ a ve kaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ sheˍ law. Awˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma k'oˆ ve chi, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve loˍ kuiˬ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ maˇ nyi mawˬ laˇ ve, ngaˬ k'o maˇ ha k'aˉ laˇ ve, ngaˬ k'o maˇ shawˍ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh a loˉ ngaˬ naˬ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, maˇ ca nyi la ve tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shu ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ piˇ g'a ve nyi ma teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ shu awˬ pon yawˇ dawˇ nyi piˇ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ caˍ caˍ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ, shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shu nyi mawˬ laˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to hpawˇ lo ceh tiˉ ci nyi htaˇ, shu htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, oˇ, ngaˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ ve awˬ, shu tuꞈ hkanˍ ve ngaˬ aꞈ kehˉ jaˇ law. Ngaˬ naˬ hehnˇ jaˇ dawˇ ve awˬ, shu naˬ ve awˬ ngaˬ aꞈ kehˉ jaˇ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ, shu ve naˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ lawn dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ lawn peu g'a suh htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ suh ve ceh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve ceh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ suh peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hkuiˉ puiˍ 1 taw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon, ngaˬ miˇ yaˇ awˬ pon, ngaˬ a shaꞈ hu tuˬ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a baˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ k'oˆ laˇ htaˇ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ, ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hpui cawˬ ve, chaw yaˇ lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh a shu ve laꞈ ka taˆ leh g'a laˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ 57 leh 62 awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ k'o, ngaˬ pa htaꞈ ca hto piˇ shaˍ, yehˬ k'a htaꞈ ca hto piˇ shaˍ, ngaˬ pa htaꞈ ca tuˍ piˇ taˉ shaˍ k'oˆ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ pa she ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Chi hk'e te-a htaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ-a htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh Hkriꞈ yaˇ te-a k'oˆ ve chi te maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ bon g'a tuˬ htaꞈ ca mawˬ ca chehˇ ve ceh ceh, a shu yawˇ awˬ to awˬ bon g'a tuˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve ceh ceh, chi Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a suh baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw keu ve mehˆ g'uiˇ nyi piˇ-a k'o nyi pawˍ tawˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui zuhꞈ tu la htaˇ mehˆ hpfuhˇ tcuhˉ peuˬ htaˇ awˬ hkiˇ shawˍ htaˇ nyi ve mehˆ g'uiˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ nyi pawˍ. Nyi-a k'o a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ tiˉ mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo naˆ tsuhˇ shehˍ hoˆ-a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a nyi cawˇ ve mehˆ g'uiˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ tu la k'o awˬ hkiˇ shawˍ peuˬ k'o nyi tuˬ ve a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ ve mehˆ g'uiˇ maˇ heˆ. Mehˆ g'uiˇ chi ve htaꞈ pawˍ tawˆ-e leh shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, shu hk'aˬ hk'e tuꞈ hkanˍ chehˇ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ leh shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ mawˬ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ tiˉ tehˬ ve tawˇ pa teˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh guiˇ toˆ-e leh awˬ hk'aw leh, liꞈ ngaˇ ca-e leh awˬ hk'aw leh ngaˇ g'a ve pa taw awˬ ha teˇ geh htawnˍ ve k'oˆ lo, awˬ ha teˇ geh htawnˍ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ kaˍ lo, ngaˬ ve chaw haˉ hk'aoꞈ huˉ-a naˍ, ngaˬ ve yaˇ miˇ haˉ aˬ htoꞈ ma te chehˇ naˍ, oˇ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ-a naˍ k'oˆ ve nyi ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw leh, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e te-a naˍ, ngaˬ meh mehˆ cuˉ-a naˍ, ngaˬ meh mawꞈ k'aw k'oˆ-e te-a naˍ, ngaˬ meh mawꞈ k'aw suhˉ-e te-a naˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ ha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ nyi ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a dehꞈ hk'a jawˬ jaweh teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon nyi ve ceh ceh, shu awˬ pon dawˇ nyi maˇ g'a. Yehˬ shehˍ mehˇ chawˇ ma lehˬ, yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ laˇ-oˬ. Yawˇ ha lehˬ jaˇ leh taꞈ iˉ chehˇ caˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hk'e le oˇ paˉ teˇ yehˬ kaꞈ chi hk'e te haˍ g'awˇ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ ve htaꞈ shu meuꞈ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nyi g'a ve, yawˇ meuꞈ jehˇ htaˇ shu kaꞈ meuꞈ jehˇ ve tehꞈ shiˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a biˇ biˇ cawˬ chehˇ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi, ngaˬ hui a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve htaꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ shu aˬ htoꞈ ma loˍ le tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 11, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍiˉnaˆ venˇ paˇ lo gaˬ htaˇ venˇ hk'aw lo chaw caˇ taˆ tuˬ e tuˬ awˬ pon taˆ tawˆ la ve le. Nawˬ meuˇ leh tuˬ k'aˍ zuhˆ-e shaˉ meuˇ leh kuˬ hawˬ ve hk'awꞈ nawˉ lo chaw taˆ laˬ ve, chaw taˆ laˬ ve awˬ paˇ lo awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, hawˬ hkawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ te leh awˬ caˆ g'awˬ lawꞈ lawꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw taˆ taˍ ve htaꞈ htawˇ piˇ-a leh jehˇ sheˍ ve yoˬ. Tu la-oˬ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ-oˬ tu la-oˬ k'oˆ piˇ leh, chaw haˉ paˍ-oˬ tu la-oˬ k'oˆ piˇ leh, suh taˍ ve chaw oˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, suh ve pa taw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh nyi leh nyi mawˬ piˇ g'a ve law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu loˍ kuiˬ, shu ve haˍ kuiˬ, shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ lawˬ le. Mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ g'a mawˬ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ ma ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu ve awˬ guiˬ k'uˉ hk'aw lo loꞈ leh chehˇ-awˬ ve hk'e le, hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ mawˬ htaˇ hehꞈ, shu htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu awˬ pon awˬ ceˬ te piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo, Shu ngaˬ awˬ pon awˬ ceˬ te laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ yuˬ tiˍ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ, hk'aˆ sheh hpehꞈ kaꞈ, shaˉ htiˉ hpehꞈ kaꞈ, lawˇ paˇ hpehꞈ kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu ngaˬ hui shu teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo taˇ keu taˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ ceh leh chi ve chaw naˬ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tsuhˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Chi pa taw chi hpaˇ chi naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ ca maˇ chehˇ laˇ pa taw law a ve teˇ hkui hk'e gaˬ leh saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ k'awꞈ la ve g'a mawˬ ve. Saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ oˇ ve chi a shu law le k'oˆ yaꞈ sheh htaˇ, oˇ shiˉ yoˬ awˬ jaˇ, veuꞈ k'aˇ tsuhˇ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ awˬ hpawˇ miˇ ma law ceˇ. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ nehˬ awˬ to pui chaw naˬ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a leunˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ leh yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Lehˬ, aˉ nyi shawˉ kaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ dawˇ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o awˬ ceˬ te ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ keu. Hk'a shehˍ hpehꞈ kaꞈ shu tcuh laˇ k'o te ve yoˬ. Saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ shu tcuh laˇ k'o te ve yoˬ. Awˬ ngaiˇ maˇ yuˬ chehˇ, awˬ kiˇ maˇ yuˬ chehˇ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ to pui loꞈ leh ga piˇ te piˇ g'a ve, chi hk'e te awˬ ceˬ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, shu htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to pui ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve chaw, shu g'a caˇ ve aꞈ, ha lehˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ maˇ g'a k'o, nyi ma hk'aw dehˬ k'ai ve le, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˉ k'ai ve, shu g'a kaꞈ nawˬ maˇ g'a k'o, a shu g'a ve yaꞈ piˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Shu g'a k'o ngaˬ kaꞈ g'a cawˇ ve ne. Kanˉ hk'a shuˍ ehˍ te ve k'oˆ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw, chi hk'e le ve nyi ma teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ lawn htaꞈ maˇ hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve pa taw maˇ daꞈ. Chi pa taw, maˇ hkawˇ k'o mvuhˇ diˇ taˍ k'oˆ ve, shu g'a caˇ ve, shu g'a dawˬ ve, shu g'a ha lehˬ ve, shu g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, shu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ caˇ chehˇ le. Tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ laˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ laˇ, dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ laˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi nyi sheˍ. Nawˬ hkui sheh naˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a leh, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ shiˍ poˆ ve htaꞈ pa taw hkui sheh teˇ paˉ laˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi mawˬ a nyi. Nawˬ shu hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ ma htaꞈ g'a k'oˆ k'o, shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ lo diˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ ma hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu nyi bawˬ leh shu chaꞈ naˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh shu nyi leh shu haꞈ lo diˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Shu haꞈ lo diˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ caˇ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ piˇ puiˉ, hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ kaꞈ, shu tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ na g'a piˇ g'a leh, a shu yawˇ awˬ to maˇ caˇ sheˍ htaˇ, shu htaꞈ awˉ lawˉ peu piˇ g'a ve mehˇchawˇma hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh shu loˍ ve awˬ bon htaꞈ te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ luˬ ve shonˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve awˬ shehˍ ma awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ laˇ ve, te luˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ kanˉ g'a te chehˇ peuˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi tcuhˉ k'ai miˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ, shehˍ k'aw hkui oˇ paˉ gaˬ k'o g'a tu ti leh mvuhˇ htiˇ la hpawˇ k'o yuˬ g'a jehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi ma awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve hk'aw g'a te taˉ peuˬ ve kaꞈ, awˬ bon jaˇ awˬ g'euˆ hk'aw teˇ nyi ma k'awꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a te ve kanˉ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw teˇ nyi ma te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw ceh teˇ nyi ma kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ haˍ yaˇ haˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a hpaw jaw jaw toˇ chehˇ ve, nyi ma dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chaw htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ g'a kaˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve laꞈ sheh chi leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ leh haiˬ ve teˇ hpaˍ luˬ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve chi daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ pfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ ha cuˬ ve k'o leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve hk'a daꞈ kehˬ jaˇ leh shiˍ uˉ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, oˇ tuˬ yoˬ, oˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ, co ha ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ co ha dawˇ ha maˇ cawˬ, maˇ dawˇ ha. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ hk'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, oˇ tuˬ yoˬ, oˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Ve oˇ ve daꞈ jaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ, ha lehˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw awˬ chaw hui oˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ ha lehˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, oˇ tuˬ yoˬ, oˇ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh